Nei ka, pa zan te. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tak ah hin nangma thu thiangtho simkhawm kit ding ah, zilkhawm kit ding ah leh nangma min a kipawlkhawm ding ah program ka la siamteu haw a tak tak in la chansak a, hun lei matpi ta, la min lopi chu ahi'n, la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma chu ahi'n late ka sakhawm u, ka ngaitha ua, pitingte leh naupangte haw pat in le nangma thute haw ka ngaitha ua. Zia gual tawhbang hun pha phat phai petu Pathian, la min lopi chu ahi'n, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ziate khêl lam ah la chapa chang khat neisun ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal ah ka gitlonateu haw lei ngaidam a, gehen meidil ah kipat ah ei hukdam ah, van gam nangma kiang um ding ah lei tatdawte ka hi ziak un, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. La chate ka hi tâk ziak un, zia khawvel ah ka um sung ua hin, he Pa, nangma doidan leh nangma gamlat ah hinkhua mat ziang thei ahi zing lai in, nangma'n la doi pen, nangma tawh kiton, nangma nai ah um ahi ti ka he ua. Ka hetsau hitaleh le, tuni tak in la thu, zia chu mangcha in hung zilkhawm kit dingin ka kisingsa ua. Keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gen tawh a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu hi bang tak ah hethiam thei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. La thu ka sim thâk ua, ka gen thâknau kipat ah ka mimal mal chiat u, hun chiat a sa sâng ah nangma nai zaw sêm ah hinkhua ka matnau ahi theina dingin nang in ka poimaw dan dungzui chiat un ei holimpi in ti'n la holimpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Hebrai bung 10-na, Hebrai bung 10-na châng 22 kipat in 25 simkhawm le hin uh ka nuam a. Pêk ah chun pêk 329 na nuai ahi, 329 na nuai kha ahi. Hebrai bung 10-na châng 22 a kipat a 25 tiang sim masa hitin uh. Hebrai bung 10 châng 22 kipat a 25 vak sim khawm hitiu, sim hitiu le. Lungthim dik tak pua'n ginna kihetchianna bukim chu nei in, i lunggil sia leh pha hetna chu suthiang in, i taksau le tui thiang ah sil in, ama chu nai hitiu. Kilinglo hial in i kinepnau thugin hi tudet zing hitiu. Thutiampa chu a ginum ngal a, hepina leh nasep pha ah kithilhat in kikhawksak tua chiat hitiu. Mi khenkhatte gual in kikhopnateu haisan lo in kithilhat tua chiat hitiu. Ni chu a nai tai ti la het ua leh kithilhat tau in. Jakob bung 4-na khat vak sim kit hitin. Jakob bung 4-na châng 4 kipat in châng 8 tiang, pêk 338-na nuai ah. Jakob bung 4 châng 4 a kipat a châng 8, zia hile vak sim khawm le hin uh ka nuam a. Jakob bung 4 châng 4 kipat a châng 8 tiang a ging in vak sim khawm kit hitiu le. Angkawmte haw, khawvel tawh kizawlna chu Pathian mêlma hina ahi ti la he puau em? Ziaziakchun, kuale khawvel tawh kizawl nuam chu Pathian mêlma ahi sek hi. Ahiloleh, Pathian in eima ah a koi thagau chu thangsia hial in a doi ahi, ti Pathian lekhathu'n a gen hi bangmalo ah a gen ah la tiu em? Himaleh, hepina tam zaw diak ah a pe sek hi. Ziaziakchun, Pathian in mi kiletsakte a do in, mi kingaitawmte chu doisakna a pe sek hi, ti ahi. Tichun, Pathian kiang in kitulût un, Diabol chu do dal un, tichun hun jamsan in a. Pathian chu nai un, tichun aman le hun nai in a. Nang uh migilote haw, la khut uh sil thiang unla, nang uh mi phalêmte haw, la lunggil uh hi thiang un. I Bible châng sim thâknateu chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpi khan la. Tuni tak ah i thupi ding uh ka gen tâksa gual in, Pathian nai hitiu ti hi i thupi ding un ka hung tel a. Bang ziak ah Pathian nai hiteu ti hi ka hung tel ahi em ti leh ziak tampi a um a. Khawvel i et ahileh, hun chia dante haw i vak sut ahileh, khawvel hi hun sawtpi mang nalai dingin kiginchâk a um pua, kinep a um pua himhim a. Khawvel thuthangte haw i vak ngaitua a, gâl thuthang umdante haw, ahiloleh gam sung ah thiltungte haw i sut tau ah, i ngaitua a, Bible thu kizik tawh i et kâl ahileh, khawvel hi chu um sawt khel ta dingin ginchâk um lo ahi. Dan a khan la'n i sa, i khawsaknau chu van ahi, zia kipat chun hukdampa i ngâk zing ti saknau khan châng bangzatna hem khan, khawvel ah hin ling leh khau a tam, gu leh thâng in a dim zo, a tina khan, ziate haw khan ei manchak in, Pathian nai theilo, ahiloleh hun umdante haw le ngaitua theilo, Jesu Khrista hung kit pai ziang ta dingte haw le lunggel ah nei theilo ding khop in, gu leh thâng ah dim zote haw chun i lungthimteu haw lua zo in, Pathian nai thei kitawm hileh kilawm in khawvel mite hi mu dingin a um a, dam ka sa ma ma zing ahi. Zia chu i hilona ding un tuni tâk ah hin i thupi ding un Pathian nai hitiu ti hi ka hung tel ahi. Bible thuthung leh khawvel chia dan et in, eihaw ka ti chu, mihingte haw hin Pathian nai golo in, gamlat zaw deu deu hileu hin kilawm in a um a. Zia gual ah chun mihingte haw in Pathian hi nai nuam lo ahiloleh nai theilo in, gamlat deu deu, gamlat deu deu gual in um leu hinle, Pathian in vang a mithiangthote haw a puikhawmna ni ding chu a nai ma ma ta hileh kilawm in a kilang ahi. A vêl in hung gen ing ka. Mihingte haw hin Pathian naina châng helo leh Pathian nai nopna neilo in um maleu hinle, Pathian in vang a mithiangthote haw a puikhawmna ding hun chu a nai ma ma ta hi. Mihingte nai nuam lo leu hinle, aman ei nai tai, ei pui ding ahi tai, ti thei dingin a um ta ahi. Ka ngaitua sek a, ei uh mihingte haw pi hi eima mimal tak ah haksatna i tuak hial ziang ahiloleh, bang i ti diam, Pathian nai ding bang gel phalo, Pathian i nai ding bang tak ah le nai theilo, nai ngaisa lo hileu hin kilawm in a um a, khawk ka sa ma ma zing ahi. Coronate a hung um a, biakin kikhawm theilo in i um a, zia hun lai Pathian i nai ut dan uh kha khoi lam tung ta, buaina um talo chu, Pathian nai utna kha le um talo ziang hileh kilawm thim. I mimal chiat un vak kingaitua leu hin, corona um lai a biakin i kikhop theilo lai u, ka Bible sim gual ngai in tuni'n le ka simna lai hi ti hi tawm ding ka gingchai. Zia lai a Pathian thu ka ngaitua dan gual khan tulai in ka ngaituana lai hi ti mi tawm ding ka gingchai. Zia hun lai sermon ka la ngai ngai ziang kha tulai in zia gual tho khan ka ngaina lai hi ti mi tawm dingin ka gingcha hi. Buaina eima mimal tak ah i nei hial ziang ahilo ahileh chu, Pathian nai tak tak theilo, ahiloleh Pathian ngai hileh, ngaisa lo hileu hin kilawm in a um a. Zia hi bang ziak ahi diam i ti ahileh, i lungthim put uh, i lunggel uh a diklo um hi ding ka gingcha hi. Lungthim diktak pu'n a ti chu la maw i Bible châng un. Lungthim diktak pu'n a ti pen kha, lungthim diktak i put lo ziak uh hi dingin ka gingcha hi. Kingaitua thak hitiu, ngaitua thak hitiu, tun tâk ah hin va kingaitua thak mawng mawng hitiu. Chuleh i Bible châng simnau chun lungthim diktak pu'n ginna kihetchianna bukim chu nei in a ti. Ginna bukim, ginna kihetchianna bukim chu nei a ngai ahi. Zia ginna bukim nei kihetchianna chu kua kienchian ding? Kochuam lawi upate'n a hung et ding ahi pua. Kochuam lawi upate'n, e, ama ginna hi chu a buting e, e, ama ginna hile a pha na e, ama ahi chu neukhat tia a genpiak ding uh, a et ding uh um ahi pua. Bible in bang a gen e? Korinth nina bung 13 châng 5-na khan, Korinth nina bung 13 châng 5-na khan bang a gen e? Ginna ah chun la um nau em? A ban kha bang ta kha, nangmau leh nangmau kienchian sek un, a ti chu. Bible in nangmau leh nangmau kienchian sek un a ti ahi zing lai a chu eihaw'n bang i bawl ui leh, midangte ginna bang i vak te piak a maw? Ama gindan tiang khu, ama ginna khu ti'n te piakna dan i vak nei piak sek a. Hi chu Bible in ei tilo ahi. Bible in eima kha kietchian ding, kihetchian ding a ti ahi kha, i hetmil lo ding ahi. Ginna chun la um nau em? Nangmau leh nangmau kienchian sek un a ti kha ahi. Lungthim dik tak put a ngai a, ginna kihetchianna bukim nei ngai ahi. Zia ginna kihetchianna bukim kietchian ding chu midangte hilo, nangma leh nangma, keima leh keima kietchianna bukim, kihetchianna bukim kha ka nei ding ahi. Midangte ei gen dan kha hilo ding, keima Bible thu ah kipat ah kietchian, ka kihetchian kha Pathian in a doi pen, Bible in a doi pen ahi. Midangte a va te piak sese kha ngailo ahi. I hi thei um sun chu, i kipawlkhawm uh, ginna i kitilhat uh, i khan ding uh, zia kha i tup pen ding uh ahi mai a. Ama a hi, ama a kha ti a i kidem piak ding a hem? Ahiloleh i pâkchat chuam ding a hem? Eihaw ah hin a um lo ahi. Eima chiat kietchian ding, zia chu Pathian in i mimal mal uh vaihawm ding ahi ziakin, eima chiat kiet zing ding poimaw ma ma zing ahi. Chuleh, Pathian i masa nitâk ah i gen tâksa gual in, sermon masa i gen tâksa gual in, Pathian in sia leh pha hetkhen theina ei piak hile, mang dik theilo hileu hin a kilawm ka sa ahi. I Bible chun, i lunggil sia leh pha hetna chu suthiang in, a ti zaw. Lunggil sia leh pha hetna i nei pen hi i suthiang na vem? Pathian in bang ziak a sia leh pha hetkhen theina ei piak ahi diam i ti ahileh, a phalo chu Pathian doilo lam ahi, a phalo chu Pathian kipâkna lam ei puai ti het ah nutsia theina dingin sia leh pha hetkhen theina ei pia. A pha chu Pathian doi lam, Pathian kipâkna lam ahi. Zia chu zui ding, bawl ding hi mai ahi ti kha i het theina dingin sia leh pha hetkhen theina kha ei la pia ahi. Zia chu hiloleh Pathian in sia leh pha hetkhen theina ei pe pua'n tin, ti hin i um um un ei umsak mai ding ahi. Ganhingte haw gual mai in um mai ding i hiu ahi. Ganhing khun sia leh pha hekhen thei a bangna he tak tak lo ahiu. Uicha bang khun etsakna dingin, a pute nausen khat chu pet hen lang hileh, a pute'n gai u hen lang, zep u hen lang hileh, taidok intin, peng ngong ngong intin, taidok intin, a mei khop intin, tai mang intin, minute 10 zaw leh kipâk tak in a mei pêk lak lak intin hung lop kit ziang ding ahi. Hi chu a sia leh pha hetna neilo ahi dan kha. Khoi gual in kilang le sia leh pha hetkhen theina neilo ahi dan a kilatna ahi. Pathian in ganhingte gual ah ei siam lo ah, chuam ah sia leh pha hekhen thei ei siam hi bang ziak ahi diam? Bang ziak a sia leh pha hekhen thei i hi vem i ti ahileh, Pathian in a phalo chu a doi pua, a phalo chu Pathian kipâkna lam ahi puai ti het u, a phalo himhim kha i nutsia ua, i zamsan u, i taisan theina ding un hetkhen theina ei pia. A pha chu zui ding, bawl ding, zia chu Pathian kipâkna lam, ei u â ding a malsawmna donna ahi ti i het u, i zui theina ding un zia hetkhen theina chu ei pia ahi. A leh zia chu ahi bang, ahi ti bang tak ah zui thei, mang thei bangzat i um di? A phalo ahi ti he sa sa bawl, phalo ding ahi e, zia hi chu hi deu pua'n a e, ti kawm kawm ah bawlte i hi ua. Zia chu Pathian doi lam hilo ahi. Zia chu lunggil a sia leh pha hetna suthiang hilo ahi. La kisukbuak ahi. Lunggil a sia leh pha hetna chu kua'n hung sukbuak piak a hem ti leh midang ahi pua, nang leh nang in la kisukbuak ahi. Diabol ahiloleh Setan in le a hung sukbuak piak hilo ahi. Nangma'n la kisukbuak ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Midang mawpuai diu. Sia leh pha hetna subuak, sia leh pha hetna mang dik lo kiti chu midang maw ding ei puai. Nang sia leh pha hetna kha kei a hi pua, kei sia leh pha hetna kha nang a hi pua. Zia sia leh pha hetna mat dik lo chu midang maw ding a um puai. Nu khenkhat, pa khenkhat, chate panpi ma ma zing, a phalo hi ding nuam mawng mawng lote haw chun a chateu haw a gen tak ua leh, ama kha tawh a hung kithua tak leh, zia gual kha a hung bawl a, zia gual khan a um deu sek a, ti haw a gen sek ua. Midang maw ding ei puai. Bible in chu lawi phalo chun, lawi phalo pawl chun gitlona tun ti a gen hi. A leh zia lawi phalo kha pawl chu khoi hung kipan? A pawlpa a kipan. Hi tho tho ahi ziakin midang maw ding a um puai. Eima diklona lam sêl ham ham, midang maw ham ham le hinle, i sia leh pha hetna khan ei phal diak lo ahi. Pathian in ei phal diak lo ahi. I sia leh pha hetnau hi Pathian mit, Pathian in ei mu chian, ei het chianna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I Bible chun sia leh pha hetna, i lunggil sia leh pha hetna chu suthiang in a ti. Kua tiang tiang in bang gual in i suthiang zo na ve? Ki en chian hitiu. Chuleh, i taksa hindan ziang haw hile Pathian doidan ah mang thiangtho dingin, tichun Pathian nai thei ding i hiu ahi ti i Bible in ei gen ahi. I taksau le tui thiang ah sil in ama chu nai hitiu a ti chu la. Pathian nai hitiu ti ahi maw. I taksau Pathian thu tawh kituak ah, i khawvel hindan uh, i umchan i toidante haw Pathian thu tawh kituak ah Pathian pom tâk dingin um hitiu ei tina ahi. Tichun Pathian nai thei ding i hiu ahi. Nang le a châng leh ngaitua sek in la tin u, ken le a châng châng leh ka ngaitua sek a, dan a ka gen tâksa gual ah khan, khawvel chia dan et ahileh, kido, kitha, kimat, kithep, kithangsiat, ziate haw in a dim zo ta. Ut len da len ziate haw chu dim ahi. Pathian nai mi a tawm ziak hi ngei ngei dingin ka taksang ahi. Kithatuanate, kidonate, ahiloleh kimatnate, kithepnate, kithangsiatnate, zia haw hi Pathian nai mi a tawm ziak ah zia gualte chu um ahi, ti le hin tikhial lo ding i hi. Pathian nailote chun hepina a neilo uh ahi. Pathian naite chun hepina a nei uh ahi. Johan lekhathot pakhatna bung 4 châng 8na kha sim leu chin, Pathian chu hepina ahi, a ti top ahi. Ziaziak ah chun Pathian nai, Pathian neite haw chun hepina nei intin, kido, kitha, kimat, kithep, kithangsiat ziate haw chu bawl lo ding ahiu tina hi mai ahi. Pathian nailo, Pathian neilote a tam ziak hi din taksan um ahi. Pathian nailo, Pathian neilote haw chun nasep pha a sêm theilo him him uh ahi. Châng 24na i simnau chun, hepina leh nasep pha ah kitil hat in kikhawksaktua chiat hitiu a ti pen hi, hepina leh nasep pha a um theina ding ah chun Pathian nai a ngai a, Pathian nei a ngai ahi. I gam in zia chu a um ta pua, da um ma ma zia. Etsakna dingin, zani news tampi'n i mu ding ka gingcha. Changangkhei Maning Leikai ah um pawsal khat chanchin kha i het deu ka gingcha. A min kha le Chingtham Surjit Kumar Singh a kitam kha ahi. A chate pakhat kum 6, pakhat kum 2 a that a, ama le kithatna lai. Pathian nei hileh, hepina nei hileh, zia gual chun tawi dingin ginchâk a um lo him him ahi. Pathian a neilo ziak. Pathian a nai lo ziak ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Ziate haw chu gam dang ahi ta pua, ei gam, ei u chênna Manipur, Manipur a le Imphal, zia sung hi ti thei dingin zia gual chu a tung ahi. Ngaitua leu chun, khawvel hi chu aw, a kiningtel tai. Ziaziak ah chun mite'n Pathian jamsan in, Pathian naina châng helo leu le, ei un vang Pathian nai hitiu ti ka hung chial nopna hi. Pathian nai hitiu. I Bible chun, mi khenkhatte gual in i kikhopnateu haisan lo in kitilhat tua chiat hitiu, ni chu a nai tai ti le het ua leh kitilhat tau in, ei ti. Ka ngaitua sek ah, biakin kai tha dan a hile, Pathian tawh kigamlatna kalbi khat hi din ka taksang ahi. Maw, biakin kai tha dan a, zia hi Pathian tawh kigamlatna ding ah kalbi khat hi ngei ngei dingin taksang um ahi. A ziak chu biakin i kai tak leh Pathian chawihoina late i sa a, Pathian thute khan, maw, ei holimpi a. Suapite, a vêl in zia hung gen kit ing. Tuma lam khan ka gen ta, tun le hung gen kit ing. Biakin kai ding ah la hung tak leh, bang lungthim tawh la hung sek em? Pel phat phat leh, biakin lam zuan pan pan, pel phat phat leh, zia chu ka bawl di, zia chu ka chia di, zia chu ka bawl di ti ziang pawl bang a di um di aw. Kidot dai di maw. Kua kua i um em ti chu kidot dai di. Pel phat phat leh ka khuti ding. Pathian i zingkâl phat phat leh, kikhop pel phat phat leh zia lam chu zot ziang ding ti vel lunggel ngaituana tampi tawh hung mi um sek ahi. Nitâk kikhop le, an ne bang lo hung ta chu pel phat phat leh an nêk ding. In a me kihuan a tui deu vang vang leh, min la sak le le tui theilo. Pathian thu le tui theilo, min bang gen le le tui theilo. I an nêk di kha tui di. I lungthim a kha maw, i me ding kha tui ahi ziakin, i chu um thei ahi. I chu diklo ka sai. Biakin kai ah i hung phat leh, biakin i tun masang in, Lalpa, la thu la la kipat in ei holimpi inla, malsawmna dong dingin ei panpi in. Biakin sung la hung lut ah la pauchap kha ka ti hilo ahi. Biakin lam la hung zot a kipat khan zia ngaituana, zia doina chu tawh hung po po lechin malsawmna um ding ahi. Pathian thugenpa'n a gen la lunglut lo mai thei, a thupi tel chule la thanop lam ahilo mai thei. Hilele, Pathian chawihoina la kisakhawmte haw, thawlawm piakna ding kisakhawmte, naupangte a pat a thu kigente, la kisate haw kipat in leh holimna la chang thei ahi, ka chang thei ahi. Ziak a chun, biakin lam i zot dan kha en thak hitin. Biakin lam kha Pathian tawh kipawlkhawmna, Pathian thu a kipawlkhawmna hi ziakin, zia kaithat dan a pen kha chu Pathian tawh kigamlatna kalbi hi ngei ngei ding, Setan matchâk hi ngei ngei ding ahi ka ti ngam ahi. I Bible in, mi khenkhatte gual in i kikhopnateu haisan lo in kitilhat tua chiat hitiu, ni chu a nai tai ti le het ua leh kitilhat tua tau in, a ti hi eihaw bawl ding ahi. Tuni hun a hin gel thak kit hitiu. Pathian tawh kimêlma khun hi talo ahi. Pathian tawh kimêlma khun hi talo ahi. I Bible châng simnau chun, Jakob bung 4-na i simnau khan, angkawmte haw, khawvel tawh kizawlna chu Pathian mêlma hina ahi ti la he puau em? Ziaziakchun kuale khawvel tawh kizawl nuam chu Pathian mêlma ahi sek hi, a ti chu la. Khawvel tawh kizawl a ti a hin, bang genna hi di? Bang gualte chu khawvel tawh kizawl a ti ahi diam? Ngaidan tampi nei inla tun uh, lianpipi nang la bawl lote kha, maw, a phalo chu la bawl tho hilele, zia nang bawl pen kha khawvel tawh kizawlna a koi lo, midangte bawl haw kha la vak ngaitua leh, aw, zia a bawl kha khawvel tawh kizawlna la ti ding tampi geldok mai thei la hi. Khawvel tawh kizawl a ti hi bang gen nopna hi di? Sia leh pha hetna i nei u, zia chu a pha lam sâng ah a phalo lam bawl tam zaw, a pha lam sâng ah a phalo lam gen tam zaw, a pha lam sâng ah a phalo lam ngaitua tam zaw. Ziate haw chu khawvel tawh kizawlna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian thu sâng ah khawvel thute ngaitua tam zaw, buaipi tam zaw i ti pen kha khawvel tawh kizawlna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I leng un khawvel tawh i kizawl uh ahi. Hi chu Pathian tawh kimêlmâkna ahi ti i la gel phalo mai thei. Tuzan in geldok thak i tin, Pathian nai hitiu. Pathian tawh kimêlmâk hun ahi ta puai, hun nunung ahi tâk ziakin Pathian tawh kimêlmâk theinate haw zosia kha haisan tai tiu, nusia guat tai tiu. A phalam bawl tam zawk guai tin, a phalam gen tam zawk guai tin, a phalam ngaitua tam zawk guai tiu. Zia chu Pathian doi lam ahi, Pathian kipâkna lam ahi. Diabol i zaw theinau chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible châng simnau châng 6-na chun, Pathian in mi kiletsakte a do in, mi kingaitawmte chu doisakna a pe sek hi, ti ahi, a ti chu. Pathian tawh kido hun hi talo ahi. Kiletsak hun hi talo ahi. Kisak thei hun hi talo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Diabol chu do dal un, a ti i Bible chun. Châng 7-na chun, tichun Pathian kiang in kitulût un, Diabol chu do dal un, tichun hun jamsan in a. Diabol do dalna ding ah chun bang a poimaw em? I Bible chun thagau chemjam a ti. Chem a tak tak ah i khut a choi ah vei ziang ding hileh kilawm in a kigen a. Zia kha i Bible in a gen kha zia kha hilo ahi. Pathian thu ahi dan Ephesa zik khun a gen ahi. Sim man lo ding hi, sim lo ding ka hi. Diabol do theina, zaw theina bailam pen pen chu bang ahi em? Diabol tawh kido ding a do hak lo dan chu, sia leh pha hetna la nei a, ken le ka nei a. Zia i lungthim ua sia leh pha hetna i nei ua kha, zia hi pha, zia hi phalo ti i het uh kha, a phalo pen kha i bawl dau a, a pha pen i zui ua leh Diabol chu i zo ngal uh ahi. Do hak lo ahi. Diabol do hak pua ahinla, zaw haksa i sau a, da um ma ma zing ahi. Diabol do chu haksa kei lo, hilele zo theilote i hiu chu. Bang ziak? Eima chiat kingaitua i ti. Do hak kei lo chu maw. Zia sia, zia pha ti he, a sia ti pen kha i nutsia, a pha pen i zui ahileh Diabol kizo zing. Bai a bailam hile kuama'n kizo ngailo. Aman la bangma force ei bawlsak theilo. Do hak kei lo. Do a do nop zing. Ahinla, i zo ngai sek pua a. Tuni'n bang ziak ahi dem i ti leh Pathian i nai lo ziak uh ahi. Tuzan hin Pathian nai thak kit hitiu. Pathian nai thak kit hitiu. Pathian lo in bangma i bawl thei pua. I hinnau, tu leh tu a i hinnau, tu ah i hat lût leh i hat pawt, maw, huithiang i hat lût leh i hat pawt zing hile Pathian a kipat ahi. Setan in ei piak hilo ahi. Pathian in ei piak ahi. I hinnau minute 1 zing hile Pathian khut ah um ahi. Setan khut ah um hilo ahi. Ziaziak ah chun tuzan hun ah hin kingaitua thak hitin, Pathian nai thak hitiu. Pathian nai thak hitiu. Pathian chu bangtin i nai thei diam u le? Bang gual in na nai ding uh ahi diam? I Bible i sim ahileh, Sam number 73-na khu i sim ahileh a châng tawp lam ah khun, Kei â dingin vang Pathian nai hi a phai, a ti chu. Hung sim ing ke, Sam number 73-na, châng tawpna lam, châng 28-na ahi. Kei â dingin vang Pathian nai a um hi a pha ahi. Lalpa Pathian chu kihumbitna'n ka mang hi, la thilbawl zosia chu ka gensawn theina dingin, a ti. Kei â dingin vang Pathian nai um hi a pha hi, kua kua'n i ti ngam di? Kei â dingin vang Pathian nai um hi a pha hi, kua kua'n i ti nuam di? Ti ngam chiat ding hi kua kua'n i ti nuam di ti a poimaw ahi. Khenkhatte haw chun Pathian nai taleng ka bawl ding, zia ka umdan, zia ka nêkgûk ding ahilo, zia gual ka umdan kha hung hi theilo ding ahi ti a nai ngamlo le mi um theina. Ahinla, suapite, tuzan a hin Pathian nai hitiu. Kei â dingin vang Pathian nai um hi a pha ahi ti i leng ui ti thei ding un ka doi ahi. Bangziakin? A chung ah châng kha sim leu chin, châng 27na khan, ahi, nangma hun gamlat tapo chu mangthai ding ahiu, nangma hun kilepsan tapote tawpna ding la bawl ngal a, a ti ahi. Pathian gamlatte mangthai ding, Pathian kilepsante tawpna ding chu gehen meidil ahi. Zia chu i nop ding ka taksang pua. Hun nunung ahi ta. Tuzan a le vangam maw meidil kikhel thei hun ahi ta. Pathian nai hitiu, ti i kichial nuam ahi. Pathian nai a poimaw a. Pathian i nai ding dan uh chu dan i Bible châng simna khan pha tak chan ei gen piak a. Lungthim dik tak pua'n a ti. I lungthimteu en kit hiti, a dikna nang a, kei a a dikna. Panina chun ginna kihetchianna nei in. Ginna kihetchianna, nangma kienchian inla, lunggil sia leh pha hetna chu suthiang in, a thianglote nusia, a thiangte zui ah. I taksa ziang leh Pathian pom tâk ding ah Pathian thu ah suthiang ah hinkhua mang in, maw, zia gual ah chu Pathian nai dingin i Bible in ei zilsak a. Chuleh, hepina leh nasep pha kitilhat ah kikhawksaktua chiat in Pathian nai le hin. Chuleh biakin kai lam in le, maw, Pathian nai sem, nai thak hitiu. A vêl a vêl in kian thak sek hitiu. A vêl a vêl in kian sek hitiu. Pathian nai hinkhua i mang sek nau em, suapite? Pathian nai hinkhua i mang sek nau em? Kam ah Pathian nai, hilele lungthim ah gamlat, ziate chu Pathian in a kipâkpi lo ahi. Jesu'n le Pharisaite kiang in a la gen kha la, Marka bung 6na ah, Marka bung 7na châng 6 châng 7 kha la sim leu chin, Marka bung 7 châng 6 leh châng 7 kha la sim leu chin, ziate hin a kam un ei nai un, a lungthim un vang ei gamlat ui. Ei biaknau chule a thawn ahi, ti'n a la gen piak chot ahi. Kam mai ah Pathian nai kha Pathian a kipâk lo ahi. Pathian nai hitiu. I nasep, i thilbawl, i hindan, i kam, i lunggel, i ngaituana ah khan Pathian nai hitiu. Zia chu kipâkna lam, Pathian kipâkna lam ahi. Pathian naite bep chu kumtuang ah um ding thilbawl theite ahiu a. Pathian nailote chu mangthai ding ahiu ti dan ah Sam number 73na i simna khan ei gen ahi. Suapite, rapture ding a nai ta, Pathian nai hitiu. Rapture ding a nai dan hi i gen leh khenkhat in ngai le ngai nuam talo hial mai thei ahi. Hilele khawvel chia dan en u. Khawvel thil guitung dante haw leh Bible thugente sut ta u. Rapture a nai tai tilo chu gen ding umlo ahi. Rapture nai ma ma zing ahi ta, Pathian nai hitiu. Pathian nai hinkhua i mat theina ding un i poimaw dan dungzui chiat un, Pa'n i chan ding chiat un ei holimpi in ei malsawmpiak ta inla, i chan chun gen ing ke.